Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur abdana ayyuba idza rabbahu anni masyana syaitanu binusbi wa'ada. Urqud birijlid hadza muhtasalun baridu wa syarab. Kalau kali ini malah ya. Wadhkur lan ilinga sira to ngenang sira abdana ing kawula kita rupane ayyuba ayyub. Idza nalikane ndonga sapa ayyub rabbahu ing pangerane ayyub oleh ndonga anni. Lan sak temne ingsun iku masa iku ngepok utawa menyentuh ingsun apa sapa setan. Setan ngrepotno aku binusbin kan ngekeki penyakit, duren tegese ngekeki penyakit, wa adzabin nang ngekeki siksa, manane alamin tegese ngekeki pilor. Musibah den nisbatno. Tawa musibah lan den nisbatno apa dalika mengkono-mengkono masus setan binusbin. Apa dalika mengkono-mengkono nusbin lan adab, bahwa adab itu dinisbatno ila setan maring setan. Wa ingkana senajan tono pa ala sya'u pro-pro perkara kulu ya sekabeh nasar minawa sange Allah. Mergo ta'aduban krono ge tata krama mak sertane wa ta'ala. Digawe para ulama ora oleh ge misale wiridan muni ya khaliqul khonazir ya khaliqul kilab meskipun hakikate asu celeng iki digawe napa? Allah. Tapi tentu itu tidak sopan mensifati Allah dengan cara apa? Seperti itu, ya mensifati Allah dengan cara seperti itu. Kita akan bisa memuji dengan ya khaliqas samawati wal ardi wa ma bainahuma. Terus orang itu harus punya simpati, harus punya etika. Meskipun hakikatnya khonazir wal kilab semuanya diciptakan Allah, tapi kita tidak mungkin melakukan seperti itu. Ono aturane, ono adabe. Wakilalan didhawana lagu maring Nabi Ayub apa dawuh urkut birijlik. Urkut nijao sira utawa cara Jawa gejobno sira, idrib tekse gejobno sira birijlika kelan sikil sira alardo ing bumi. Kok cerita-cerita pendekar nah gejobno itu iso miber. Fadorba mongko no. Ora kok mukul terus coba. Gejobno kowe nak ijazah. Apa? Gedruk. Mongko gedrukna sapa Ayub fat nabaat mongko dadi apa itu mengalir utawa mongko dadi menyumber apa enomain mata air. Terus Nabi Ayub gudiken wonten ceritane iku. Nak nemene iku Israiliyat ya gudike tenanan cuma nak nemene nganti dikukur ke kreweng iku Israiliyat. Nek gudikine ya tapi ekstrimnya itu gawane mubalek. Gawane mubalek. Oke, pastikan nih gudikine iku iya. Apa dia penyakit gudeg bahasa Indonesia nih? Nak kira-kira. Oh, gudeg. Cara Jogja. Gudeg. Hah? Gudeg. Kudes. Gudeg. Apa nama bahasa Indonesia nih? Eksim. Eksim. Oh. Ora bahasa Indonesia bahasa enggak gitu. Apa? Orang kan masuk ke bahasa Indonesia. Ora putih. Orang itu malah jenis makanan. Harus yang benar. Apa gudeg? Apa? Masuk ngono tok. Pokoknya Nabi Ayub itu gudikan, tapi orang nemen itu jarine mubalek, jadi dia begitu. Kalau niku gada kitab niku ada, termasuk kitab asli karangannya ulama-ulama ahli sunnah yang kompeten, kados Abu Al Hasan Al Asy'ari, Abu Mansur Al Maturidi, karangan asli. Niku ngomongnya kitab sing darane Nabi Ayub gudikan nganti diasingkan di kampung itu, entek ngamek. Karena cara berpikir Nabi itu penyembuh bagi umatnya. Kalau dia ngalami ngono itu terus piye? Cara berpikir. Nah, Aqidatul Awam yang ngarang Said Marzuki termasuk ulama yang sangat fanatik be mazhab ahli sunnah. Makanya beliau ngendikan wajah izin fi haqqihi min aradi bi ghairi naqsin ka khofi fil maradi. Beliau jelas ngendikan ka khofi fil maradi. Para nabi itu boleh kena penyakit tapi yang ringan. Lalu ya sithik, cara pukulan ya sitok. Maksudnya itu sing nambahi ganteng, ora kok terus nabi kok pukulan rasa iku ora. Jadi syaratnya ka khofi fil maradi koyo lara sing sithik. Jadi misalnya kok ditakdir Nabi Ayub gudiken, ya sithik nggo syarat ben tau lara. Cara ditakdir Nabi kok kumpulan sitok cilik tetep mari ganteng.
Ora, jadi tetep pas pangeran dakoke iku pas. Ditetir udune ora ngarane rai. Mergo mari gak pas. Jadi jelas kakhofi fil maroti kaya loro sing sithik. Jadi biwiri naksin sing tidak mengurangi derajatnya para nabi. Jadi nabi gak mungkin terus watuk nganti wigil kaya kowe ora. Iki aja bayangno Nabi Muhammad itu terlalu sempurna. Nabi sing biasa wae kaya ayo kaya apa meneh Nabi Muhammad. Itu ora mungkin Nabi kok terus watuk menggigil mati. Tanggane ra iso turu. Nabi kok meler, ora mungkin sempurna. Iku Nabi biasa wae ora mungkin. Apa meneh Kanjeng Nabi? Karena Nabi itu dipakai sebagai malja'u kaum, tumpuan kaum. Nah, misalnya kaumnya wonten loro yo suwuk Nabi, terus Nabi dhewe aku malah nemen. Sembrono apa. Ngawur ora tau ngaji. Jadi ana aturannya, sehingga kitab-kitab yang nyeritakno Nabi Ayub budikan nganti ngono itu dikritik. Tapi mubalek itu akeh sing nyerita Nabi Ayub dikukur ke kreweng, muni kreweng wis salah. Mestinya sih mendengar kreweng kok di bang. Wong ning Arab itu pasti krungono genteng. Padahal syaratnya kreweng itu pecahan genteng. Padahal Arab itu ono gak genteng. Saiki wae golek kangelan kok meneh dhisik. Saiki wae kangelan padahal zaman impor ekspor kok meneh dhisik. Akhirnya dirubah, ngukur nganggo sicor. Lu malah ra ono. Harus ini Nabi amin buka ukur orang pegawaian liyane. Jadi Allah itu mau sing asli ning Quran itu mau setan dadekno aku duwe penyakit. Ngono to. Terus penyakit itu didramatisir oleh sebagian orang. Makane wong ku ngaji loro, ngaji mbek wong ora ngawur sithik-sithik ku syarat. Termasuk mau sing di keyakinan Nabi Ayub budikan nganti ekstrim diusir ning kaum itu fatwa sing rada tapi yang menawa bener, tapi mbak kaki ora. Ono ulama sing garis lurus. Garis ulama lho, ora ulama. Sing pokoke setrek. Lah iku jenis kaya Sayyid Marzuki. Sayyid Marzuki jelas ngendikan baca izun fi haqqihim min aradi fi wa naqasin ka khofi fil maradi. Nabi para nabi ora loro, tapi sithik ya besar. Misalnya yang saya Nabi Muhammad tahu diantem wong kafir, itu nganti gigi depannya itu retak. Ya mau sidik. Mulane kabeh sahabat darani tambah ganteng. Dadi ora oleh baru Nabi kok produk. Jadi pokoknya sidik nggo syarat nak Nabi ngalami masalah jenenge wong urip. Jadi ora oleh misalnya baru Nabi perang dibacok kena gigine terus mengganggu genggane ora oleh. Ya memang itu enggak terjadi. Jadi uniknya Nabi. Jadi nopo tetap biwiri naqsin ka khofi fil marad. Jadi Nabi yo tahu imam yo tahu, tapi orang mati loro terus gigil sampai tanggane ra iso. Makanya Nabi itu masyhur kan, gigil sedikit huma khafif. Gigil terus ketika beliau yakin sakit menyuruh Abu Bakar supaya ngimami sholat. Itu enggak sampai sekian menit Abu Bakar dari takbir Nabi sudah datang ke masjid yuhada baina rajulain di papa. Karena memang sakitnya agak banget sehingga tetap akhirnya bisa. Kira oleh Nabi kok loro mati ning ICU koma itu ora oleh. Oh cakok kandhanane angel. Ngaji. Ngomong terus gak tau ngaji rupet. Ya jadi apa jelas ya wajah izun fi haqqihim min aradi sarati biwi naqsin kamu fi fil mardi kaya loro sing ringan khafif maknane apa? Ringan. Mana darani najis mukhafafa sing ringan itu mau misalnya Nabi Ayub kok terpaksa budikan yo sithik nggo salah. Ya misalnya Nabi kok terpaksa loro yo nggo sithik aja bareng nanti ning ICU terus koma. Ora ono. Bukti paling nyata itu ketika Rasulullah mendekati ajal kan terkenal gerah. Tapi nyatanya di semua riwayat Nabi tidak meninggalkan sholat berjamaah. Termasuk akhirnya ketika Abu Bakar wis ngimami, Rasulullah tetap rawuh. Terus saiki iso rawuh dipapah, iku lara nemen to. Ora pati nemen iki iso tindak meskipun di papah. Akhirnya Nabi Abu Bakar ana rapi rawuh terus mundur. Nabi ya maju. Ketika maju nyuwun sewu ya ora dipapah. Ya ngimami. Nemen apa ora nemen seperti itu.
Mboten nemen. Mulane bener Said Marzuki ka khafifil mardi. Koyok gerasing jelas ya, jadi kita kudu ikut madzhab itu. Soal wong pidato macam-macam barno ora wis kantongan. Ya rasa gedeng, rasa studi biasa wae. Tapi yang jelas kudu kita yakin Nabi ora duwe naqais cek badaniyah maupun naqais dzahiriyah. Jadi Nabi ora duwe, Nabi elek ora mungkin, Nabi penyakitan ora mungkin sing Jadi misalnya ono iku nggo syarat. Misalnya Nabi kok nyuwun sewu kok agak watuk, ya mau sing syarat. Wat sithik nggo syarat. Nah, wong iku wong ora pangeran. Misalnya Nabi mau bayang kukulan, misalnya kok ditakdir Nabi Ayub kukulan. Iku ya paling ya sitok nggo syarat. Iku ora digo kowe pokoke walhasil nggo syarat. Umpama iya. Ya karena Nabi harus pernah sakit karena nggo syarat dekne gak pangeran. Tapi sithik. Malah bener Said Marzuki oleh nyontohnya detail wajah izun fi haqqihim min arodi biwari naksin kelan tampung kurangi derajat. Misalnya ketemu Nabi Ayub terus arai budikan kabeh kan mesti wong woi Nabi kok serem kan. Gak boleh seperti itu. Biwari naksin kalaupun ada penyakit yang tidak mengurangi derajat Nabi ka khafifil marodi koyok gerasing ringan. Dong ya nggih. Saya kalau setuju kita harus berkeyakinan gitu. Meskipun banyak kitab juga yang cerita Nabi Ayub sampai dikukur ngono kok. Ora terus ono sete gitu. Ono sing ngene. Ono sete terus nek salat wis dicompok bar salat. Tiba. Kok nganti roh berarti pengikut aliran. Oh sini-sini kok. Ora tak aku murid dunia akhirat nah gitu. Cuman aku hiburan ya, kowe di hiburan. Mesti hiburan ngene, kowe lara. Satu-satunya cara ngobati kowe cek nemen Nabi Ayub. Lah wis ra apa-apa nak nggo ngono-ngono nantok kok. Saya kan fakir, saya kira kan fakir. Ya sering lara. Terus kadang hiburan ya dicek nemen. Ya sing ngono-ngono tok ra apa. Tapi tetep aja bayangno Nabi Ayub nganti ngono iku. Cara dadi Nabi Ayub ya ora trimo, munyak wong ngawur. Karena tadi Nabi itu makwa kaum, wa malja'u kaum. Di mana Nabi itu adalah tabibu kaum, dokternya kaumnya. Wong loro wae diobat Nabi. Kalau Nabi sendiri ngalami seperti itu bagaimana? Makanya tadi wajah izun fi haqqihim min arodi bi ghairi naqsin fi ilma. Bahkan Nabi sekedar diarani adar pangeran gak terima. Mergo Nabi ku ora oleh. Nabi ora oleh mensewu impoten utawa apa ning alami opo ora oleh. Kowe ngerti adar itu. Sing iki lho kok ndoke kok gede kok. Apa cara jejak. Apa? Kondur. Cara-cara kowe. Apa Mas kowe sing kusuk apa? Naruh kan juara. Tentu. Apa kan? Kowe sing vulgar apa? Tedun. Kapan tak cerita di bukti nak teori ini Said Marzuki itu bener. Said Marzuki itu termasuk mujaddid alim-alim wong yang ngira itu Said Marzuki sehingga nabi mana kok? Akidatul Awam. Mana orang kitab cilik baru kau Akidatul Awam. Mana anak-anak pulau cilik-cilik lah tak kenapa lagi Akidatul Awam. Santri pulau begini mesti mau Akidatul Awam. Tiap hari. Sehingga kalau abdul Bismillahirrahmanirrahim ini sani kau mau judul kodimun bagi mukhalifun il khalqi sampai saat terus itu beliau menutup naduman itu Nazi mutilka Ahmadul Marzuki kue rasul nadumno kitab ini jenengku Ahmad Marzuki mayan tami lisodikil masduki kue roh nasab kuwaku untuk kanjeng Nabi jadi rado karmen jadi ini pede Nazi mutilka Ahmadul Marzuki mayan tami Isodiqil masduki. Wong sing nasabe tok as-sodiqul masduq. Maknane dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi aqidatun mukhtasar walil awami sahlatun biasa. Iki nazuman sing gampang. Jadi kira apal iku banget. Terus walil awami sahlatun kanggo wong awam yo. Itu beliau cara pandang Nabi itu memang boleh sakit boleh, tapi harus diuri nafsin tidak mengurangi derajatnya. Contohnya ka khofi fil marodi kok lara sing ringan. Jadi bayangno misalnya Nabi watuk iki ya sak kadare. Ora kok mau sampai tanggane kramen. Umpama Nabi gerah ya ora sampai ning ICU terus koma. Ya ora lucu tuh. Nabi ini koma. Sampai 4 hari enggak sadar.
Terus malaikat itu wopo wae Nabi kekasih pengiran di barno ngono. Mbok yo mikir wong iku usah kok kandanane angel. Ana jaman ngomong ngaji, paham ya wong iku kudu ngaji. Kene sing ngecelok wong alim kudu entek kono ora tau maca kok amen ngomong iku piye. Iki ora nyindir sapa-sapa iku kowe tak kandhani kok senengane. Senengane kok bayang wong liya iku malah kriminal meneh. Kandhani kok. Ya jelas ya, jadi kaidahnya jelas ya wajah izun, apalah wajah izun di hakihim min arodi bi ghairi naqsin ka khawfihi bil maradi. Jadi Nabi ku oleh gerak, tapi sing orang ngurangi gerak. Saiki misalnya kira-kira Nabi kok nek ICU seminggu, wong kan mesti jadi kekasih pangeran, loro kok nganti ning ICU. Kan gak kebayang Nabi kok nyuwun sewu buang hajat ning gone tempat sari kan gak kebayang. Tetap umpama gerah sampai seperti itu kita harus yakin seyakin-yakin. Tetap utuh biwiri naqsin. Kalaupun gerah itu kahofil mari kayak gerah sing. Ya bukti paling gampang ketika Nabi sebelum wafat ya gerah. Tapi nyatanya Abu Bakar kon ngimami bariku nututi tidak menuruti masjid. Dan akhirnya Nabi menjadi imam. Dan sebelum wafat, detik-detik sebelum wafat ijek ngendikan yang Sayyidah Aisyah, ijek ngersakno disiwaki, ijek ngersakno Sayyidah Fatimah rawuh, yang ngendikan panjang lebar ke Sayyidah Fatimah. Artinya enggak kehilangan kesadaran sama. Nah, kon kan kok komarong minggu di umat bareng donya entek mati ya. Kok gak mati jenenge jenane. Jadi kowe wae mati ku ora bener. Donya pas-pasan to resik. Diobatno donya entek tetep mati. Terus matine ora sopan maksudnya. Akhirnya aku tuh mulai Pak, ape mati kok ngentekno. Iku kowe. Takwane niku ojo lakoni. Ape mati kok ngentekno. Terus ngono matine jam 09.00 wae wong kerja. Koyo wong etika. Lho nak kiai ra apa-apa akeh santrine lan kowe. Lho kula ora bolak-balik wong belah yo. Wong belah nak wae ape miyang ono mati kan ra sido. Tahu ape miyang berangkat ning belah ono mati. Gus wae wong kerja ono mati. Jadi dia kecewa, ono tanggane mati kok ning jam apa? Jam. Jangan kena mati sing tertib. Ono etika. Yo donga mulai saiki ya Allah, saya ingin mati secara beretika. Itu sithik wae kok ape mati loro sik. Entek bisa. Lho nak mari kan lumayan kerjane ora tetep mati. Iku sopan lho. Ya cuma ya tunggu ya pengeran kuasa sedungo manja ya pengeran tunggu Gusti. Kalau eling ngaji Guswab mati harus beretika. Matikan kami secara etika dan elegan. Ya ora usah sedhuwur koyo Habib saya mati pas sujud itu dhuwur niku putune Kanjeng Nabi. Mati sing biasa, yang penting rapati gak buang akeh. Sing standar no. Standar. Jadi aku setuju dengan Said Marzuki. Mengenai kalau mau kitab niku kata, ya ono kitab-kitab sing bombastis terlalu dramatisir gerai Nabi sinten. Ayo, iku yo kita, tapi kita anut separuh sidik. Kita anut kitab-kitab sing min kholisi madhabi Ahlussunnah wal Jamaah sing cek murni kaya dikarang Said Marzuki, sing dikarang Abdul Hasan Al-Asy'ari, terus Abdul Mansur Al-Matu. Itu mereka berpendapat enggak mungkin Nabi sakit sampai seperti itu. Makanya terjadi kaidah wajah izun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khawfi fil maradi kaya gerah sing sithik. Makanya Nabi misalnya kena panah di perang Uhud ya mau sithik sampai sahabat darani Nabi jek rodok luka di giginya nambah ganteng karena sithik banget. Nabi kena panah ya pernah udmiya wajhu ya sithik. Nabi ya pernah luka kepala sithik. Ya maksud sampai diblebet, tapi ya tetap gak ada karena sih. Jadi kabeh Nabi itu seorang pilihannya Allah, sudah segitu Allah nakdirkannya. Paham ya? Jadi ya sudah harus seperti itu. Eleng-eleng pokoknya biru ini naqsin ka khofi fil mardi eleng-eleng. Jadi cerita-cerita omong sing saenake dhewe iku sembar.
Gambaran itu rasa dipercaya. Kita ngikuti min kholisi madhabi ahli sunnah wal jamaah. Apalagi itu apalane gampang. Kareng apa wae biru iri nakesin khofi fil ardi kaya lara sing ri. Itu disarah-sarah sing ditulis para ulama. Wa ma khufiya min kada wa kada tentang Ayub ufabatilatun. Cerita itu dianggap biasa. Nah, Nabi kok Rasulullah bayangno lah. Kalau bayangno Nabi kok ning ICU sampai sekian hari itu kan nggak kebayang. Ya mau pertanyaan kalau malaikat itu apa? Kemudian malaikat bagian penyakit, cek mentala nih Nabi ini. Akhirnya kayaknya udah wong biasa, Nabi udah mentolong. Makanya tidak usah bayangkan seperti itu. Apalagi kita punya bukti Nabi Muhammad ketika kecelok gerah dan itu gerah menjadikan beliau wafat iku wae. Akhirnya rawuh teng masjid. APK bundut dengan kesadaran penuh, cek wasiat sholat. Ya jong sholat temjogo anisa wong wedok iku rumah sing apik, dina sing apik. Ijak sekian dan itu terkontrol semua. Umatku piye semua. Enggak ada mengigo, enggak ada ngendikan enggak sadar. Enggak ada ketika beliau mau ingat Allah supaya lebih sopan minta siwak. Jadi cara kowe mati ku nek iso ya sing tertib. Sikatan sih, orang perrokokan mampu mati. Murah sopan. Perrokokan rokoknya murah bisa. Ono menyane. Jadi Allah buat dek. Lah ya bermangan jengkol rokokan. Terus ditalkin Allah mati. Jadi bukan malaikat tapi nulis dosa itu muni Allah. Menulis ganjaran abu kok. Ribet soal mati itu. Boleh sesopan sih sekatan sih apa? Sekatan sih terus wudu terus milo anaknya. Cuma ngapain mati oke tot. Terus mati tenan. Wah kan kita keramat ini. Mati berperadaban. Wah. Paling gak atas bangun deh Quran. Quran itu mana ya pas pada haji. Beberapa orang dimintai doa supaya ingin kabur di tanah. Nah ketika dia santai. Cuma mau nak mati Selasa, berarti aku mau ngalim. Saya Abdul Al-Haddad mau ngalim-ngalim, aku kabudute Selasa, bagus saya ngalim-ngalim. Nah aku mati Jumat berarti aku wali. Jadi pilihannya apa terus? Dia semua ya kayak guyon semua. Terus sering mau coba manakib Khadijah Kubro. Itu satu nafid dunia fauzi dan itu Khadijah dal Kubro. Malah ditekdir di sarep noning ma'alah. Pinggirnya Sayyidah Khadijah. Bapak sampai kamu udah tuh sopan guyon. Contoh aku tak ngaji Quran, kok nak khatam, wes gak usah. Aku serau satu nak nulis kesulitan khotimah. Baca Quran khatam, baca doa Quran khatam itu kabul. Itu punya etika, seperti itu punya etika. Kabul itu punya etika. Jadi tertib terus bagus lah. Awas kena selonang. Pemenang kok resep duit wabe, sawah Tegal didol terus tetap gak ada. Yo cukupan ngono. Iki fatwa ya. Kira usah berhubung, khusus ini kira iso milih, ya udah saiki ya Allah atas nama harkat dan martabat dan etika seorang bapak. Kalau mati aja sampai ngentekno. Wong dunya rantek mawon namun sawah sak petak. Apa meneh entek. Insyaallah mustajab mon nang lumayan lah, mati ku anakku ini sawah tinggalane bapak Tegal. Orang kok tiap tonggo-tonggo di sawah, mari bapak ngetakno donya sampai mati. Dikenal. Jadi status pergi membawa harta dan ya terus. Oh itu guyon tapi angen-angen ya, ora usah belok nanti tapi rasa tersinggung biasa wae. Ya setuju ayat madzhab sunnah gitu Pak. Ya sakit tapi tetap diwiri nafsin ka khofi fil mal. Tapi nek ana wong pidato nyentang Nabi Ayub budiken diasingkan isben kemungkinan wong iku ora roh. Ora tau ngaji jalalan paham ya. Atau roh tapi itu sing iso dijual. Atau ya hiburan. Tapi nek iso aja lah. Nek iso kita ora keyakinan sampai se ekstrem itu. Kan saat itu Nabi Ayub. Terus Nabi Ayub cek sugeng wah darani ngono kan ekstrem cerita yang di itu kan. Nah ono kitabe ono yang cerita Ayub maksudnya yang cerita Ayub. Apalagi liyane Nabi Ayub. Memang dari awal ora ono sama sekali liyane Nabi Ayub mengalami seperti itu. Apalagi kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu di kelas yang terbaik gak pernah mengalami kekurangan apapun baik rohani maupun jis.
Bahkan ketika beliau kecelok sakit itu masih bisa jamaah di masjid. Karena Nabi dipilihkan Allah ahsanan nasi khalqaw wa khuluqaw. Bentuk fisiknya ya terbaik, bentuk perilaku akhlaknya juga terbaik. Makanya wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqaw wa khuluqaw. Baik secara fisik maupun secara moral. Ya, terus Nabi Ayub diobati pangeran kurkut diri jelit ail ardo tegese nginjak bumi idrik tegese apa gejukno apa masa mungkul gedrukno sira manabat ainu main fakila hadza muhtasalun barid hadza utaiki muhtasalun niku alat sing digo adus maun tegese banyu tahtasilu kang adus sira fi lama baridun kang adem kang nyaman wa syarabun lan yo banyu sing kena mbok ngombe tasrafu tegese ngombe sira sanggul mah. Jadi Nabi Ayub ketika ngalami sakit, itu malah ngetokno mujizate, bumi digedruk lalu mengeluarkan air, yang air itu ya layak diminum, ya layak untuk mandi. Maksudnya itu enak. Kadang kan ono air layak gue mandi, tapi gak layak gue minum. Kayak kali itu kan di wadus kena, tapi gue minum kan betul apa? Layak. Fakta salam kau adus sopo Nabi Ayub, basyari balan ngombe sopo Nabi Ayub. Kalau nak ceritanya semua kan ader. Kondor yo. Nabi ujarani kondornya pangeran ra trimo. Sampe tak critani, tapi rada jorok. Tapi kita tenan ana kitabe. Nabi Musa itu kan nabi. Wong Israel adus ning kali. Tapi ora gajah wong ora ya. Pokoke ning kali, sungai lho. Ning sungai. Nabi Musa. Ya ora sungai Jordan yang urung ning ndi? Urung ning Mesir jeneng ndi? Ning pundi Palestina jeneng Jordan yang kowe bangsa ngono iku. Karena di Syam itu Jordan, Palestina, Israel, Lebanon, kabeh jenenge apa? Syam tesetan. Karena orang-orang Israel nak mandi ning kali bareng yudo, dadi kok Ruhin Mustafa yudo bungkusan wadus. Zaman iku coba zaman kan wong rong jedhe rong duwe WC ning sopo ngono. Terus Nabi Musa kan jenenge nabi kan priyayi, dadi nek adus iku dhewean. Mojok dhewean terus nganggo satir. Nganggo apa? Akhirnya digunjingno, ma yang nak Musa ayah tasilama ana illa anahu adar. Ya tak wari bahasa Arab. Ma yang nak Musa ayah tasilama ana illa anahu adar. Musa rawane adus mbek kita-kita. Mergo dhekne iku adar. Ya adar mau ora usah tak bulan-baleni. Aku kan gak biasa jorok rugen sing jorok. Oh kan adar. Kondor. Disokoe iku. Gede jane. Gede awake ora jelas iku. Akhirnya pangeran yo ora trimo, nabi ini digosipno adar gak trimo. Tapi pangeran yo ora trimo anak nabi ku buka aurat kan sampe ayo delok tekon kan. Akhirnya pangeran duwe cara dhewe. Mulane ana ayat kalladzina adu Musa fabarra'ahu wa mimma qalu. Dadi kowe aja geman kaya wong sing tau menyakiti Nabi Musa. Terus ayat fabarra'ahu wa mimma qalu. Kemudian Allah membebaskan dari tujuan itu. Carane piye? Allah ora kurang cara, Allah pinter, nomor kawan pangeran dan teman pinter. Nah Nabi Musa langkon konfirmasi, lho delok aku gak adar. Kan purna, no? Akhirnya didesain pangeran ini. Nabi Musa itu adus ning kali dhuwur. Yo nganggo satir, nganggo hijab. Ya satire sembah kono ben ngene pinggire wit apa pokoke nganggo satir. Lambine didakok ning apa pinggire kali yo Gus. Bisa. Oh, pinggire kali. Bisa sekoro bocah. Sing pinggire kali. Ditawani watu. Gampang watu apa wit? Watu ya sama niku pokoke ning pinggir watu. Dalam banjir itu munggah. Rodok munggah, banyune munggah. Tapi ora koyo bandang kok Jakarta ora macam-macam. Akhirnya tahun gini itu katut. Lah watune ya rodok kurang ajar. Watune melok katut. Ya rodok aneh watu iki rodok ra duwe sopan. Watune iku melok. Kinter ya jan keramat Nabi Musa. Mergo nak watune ra kinter iku watune Nabi Musa iku telas. Jadi ya rodok aneh jane hukum keramat mujizat. Akhirnya Nabi Musa gak sadar ngejar ke bawah lewat ngomong Israel sing lagi. Ada iki cerita. Akhirnya mereka roh. Lu jupure apa-apa. Tapi Nabi Musa gak dosa, dia ora sadar sebentar. Iku tuh kali kok genane gempa wong Yogyakarta depan. Pas adus melayu. Ono to? Ono ta kata? Iku ora dosa. Perkara di luar sadar. Wis mau pangeran kepengen terkonfirmasi nak Musa itu gak ada, tapi Musa ora usah dosa. Nak jumpa pers kan dosa, dulu kan dosa.
Akhirnya Nabi Musa ngamuk, watune ditotok mati pecah. Watu gak sopan, labine Nabi juga melayu. Jadi Nabi Musa itu nanti mau keren wong, watu itu bang. Itu tuh tongkat keramat, wajur sama lama-lama. Oh, mangkal deh, cukup raja akhlak. Jadi itu fabar doa wahu mimma. Artinya gini, meneh kayak penyakit jobo, kayak pukulan roto itu gak mungkin. Sekedar gosip sing sifatnya jeruk, kayak adar wae, Allah gak terima. Artinya Allah gak nabi itu sempurna zahir, sempurna. Nah, maksudnya nanti jauh. Jadi gak mungkin misalnya umpama nabi pukulan, umpama, iku maling mau sitok nggak syarat. Iku di tempat yang tepat. Umpama nabi ditedir kudu-kudunan nggak syarat nak loro. Iya mau sidik paling disikil ra oleh nabi udunan di padang maksudnya. Nak kowe oleh wong kowe wae kono maksudnya gak penting kok. Paham ya? Jadi tetap kabeh biwiri nafsin ka khofi fil ma'ruf. Ya eling-eling awas ya nawa. Wong ngomong nak anut. Kowe mikir. Aku lagi siap ketemu nabi itu saumuni. Nabi duwe apa kekurangan fisik. Apalagi Nabi Muhammad yang didesain semuanya kelas A di atas para nabi. Ora usah di atas kita, malah di atas para nabi. Ane wakana Rasulullah sanan nasi khalqa wa khuluqa wa anta minal haqqi turuqa kana khuluquhul Qur'an wa simatuhul kufran yansahu fil ihsan wa ya'ti dan seterusnya. Ya, jadi ya, Nabi Ayub lah ya tahu gerak, tapi tidak segitunya. Kenapa yang apa tidak segitunya? Kiwiri apa? Nakzen kahofi fitu. Wah penalan para ingsun aku marang Nabi Ayub ahli keluarganya Ayub wa Islam dan sebagainya ahli ma'lum kang sertane ikilah. Ahya tegese uripna sapa Allah lagu maring Ayub manting wong mata kang wis kambudut sapa man min awladi saking putra-putra Nabi Ayub warasa kabulan rezeki sapa Allah Nabi Ayub Islam ing sepadane Allah. Jadi ini cerita-cerita itu anak-anak Nabi Ayub sempat kabundut, akhirnya apa? Diuripno malih. Jadi termasuk godane cuciane Ayub, tahu ditakdir anak ibu mati. Nah cerita, itu mungkin benar karena nggak terkait fisik. Jadi ceritanya itu setan nantang Nabi Ayub, kowe tak bodoh sing mesti kira kuat. Ora aku itu tetap kuat, mergo aku itu wis ditulungi Allah. Setan gak terima maro main Nabi Ayub, omahe dirubahno anake mati. Jadi setan ya terlalu legodo sampai mau. Ya omah dhisik kan apa itu? Pokah. Cara sing Nabi Ayub di omah cor-coran beton gak kuati setan lagi. Walhasil nah ketika Allah ngersakno mulai bela Nabi Ayub sing wis mati dari mereka dihidupkan kembali jenenge apa? Ahya wa lahu man mata napa? Min auladi. Wa razaqahu mislahu selain putrane sing wis mati dihidupkan lagi. Allah memberi bonus Nabi Ayub punya turunan yang sejenis itu. Jadi akhirnya ya untuk bonus jadi putrane sing kabudut urip ditambahi di putra-putra sing luar biasa mati jenenge apa? Wa razaqahu mislahu napa wa razaqahu mislahu. Jadi wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'hum. Rahmatan karena jadi rahmat nikmatan yang sudah dinikmat minat saya kita wati karena jadi pepengat izotan yang sudah dipepengat di ulil albab jadi wong sing duweni akal. Eli ashabil ukuli tegese biro-biro sing duweni akal. Waktu lan jupo sira biadika kelantangan sira disan isi gegem. Sak napa sak genggam sak tekem lho kaya kono. Wa disun ku khusamun. Kusmatun sak tekem min hasisen saking suket al-qurban utawa semacam pring. Kutban semacam pring utawa alang-alang utawa napa iki Pak. Pokoke wit sing kaya tebu iku jenenge kutban ngaranne. Apa? Wit sing kaya tebu. Alang-alang jenis alang-alang utawa suket gajah. Pokoke jenis apa? Pokoke kutban apa? Ya jenis tebu. Tapi nak tebu tenan kan digenggam 100 sampai sedeng tangan. Ya kan Nabi Ayub disuruh ngambil suket atau jenis tebu yang pas alang-alang sing jumlahe 100 kon iket. Terus kon nyeblakno bojone pisah. Lah nak tebu tenan kan 100. Lah nak pring malah. Ya kutban itu jenis pring tapi gak pring, jenis tebu itu gak pokoke ngono. Oh ya kalau mungkin ya suket alang-alang atau pokoknya bangsa itu. Ya jadi kalau tak cerita sidik mukadimah ya tinggi. Nabi Ayub pun kan, ya mulai rata-rata Nabi kan.
Terus Nabi rata-rata bojone ayu urip dikatakan ya mulane al ulama warasatun amin. Ora usah diterusno ngono. Akeh sing tersinggung. Nabi ayu bojone wae. Wong ra wis ayu syaraté iku rambute ya apik. Gak oleh bojone Nabi rambute keriting kruwul ora oleh. Mergo ganggu kecantikan. Kowe iso gawe wong ayu keriting lho. Koyo wong Afrika. Nabi ayu bojone wayu rambutnya wangi. Suatu saat, ini cerita sebagian versi. Tiap hari itu kerja untuk nafkahi Nabi Sinten. Suatu saat ada kerumunan orang, ternyata ada pertunjukan setan. Di setan sering muncul. Saya kira ada rapati muncul. Mungkin istirahat manusia. Masyhur udah ulama-ulama. Setan saya kira istirahat. Terus manfaat maksiat yang sudah beredar. Makanya maksiat yang beredar mengistirahatkan setan. Setan serap muncul, terus perwakilannya sudah terus banyak. Akhirnya si garwane Nabi aja melok delok, ternyata ngobati wong loro mari, termasuk wong buta langsung mari. Pokoknya pertunjukan setan. Wong jenenge seorang istri, innali zaujan, saya punya suami yang punya penyakit akut. Mbok yo kamu mengobati. Tertarik ambil jasane paranormal ini. Yo oke, tapi syaratnya sitok apa? Kamu tidak usah bayar saya. Padahal siniannya pun bayar. Kamu tidak usah bayar saya. Cukup kamu ngakui innaka syafaitani. Nanti setelah suami kamu sembuh, kamu atau suami kamu bilang ke saya innaka syafaitani. Kamu menyembuhkan saya. Sampai dikonfirmasi ke Nabi Ayub. Saya tadi ketemu topik luar biasa dan tidak minta upah. Hanya kamu disuruh ikrar ngakui kalau innaka syafaitani. Oh Nabi Ayub marah. Oh itu mesti setan. Uang kok kondarani nak dekne sing menyembuhkan namun Allah. Dua kar bojo elek. Suatu saat aku nak Ismail tak tutup ping 100. Saking tersinggungnya istrinya terpapar terus terpapar mengakui jasane napa? Itu satu riwayat. Riwayat yang kedua dan ini saya setuju riwayat itu. Riwayat ini saya lebih setuju. Nabi Ayub itu kan miskin ya, miskin karena tidak ada yang rumah wong jenenge loro. Istrinya itu cari pekerjaan, membantu rumah tangga cari. Suatu saat itu, hari itu nggak dapat roti, nggak bisa beli makanan roti ya orang Arab itu. Delala itu anak rojo sing rambutnya itu merodol, putri aja sing rambutnya pun merodol. Itu ditukar rambut nggak ada. Terus anak saya mbak, siapa yang rambutnya bagus mau dibeli untuk menyambung rambutnya putrinya. Terus setelah itu apa? Istrinya Nabi Ayub itu punya rambut yang luar biasa, gak keriting gitu sih. Ya kan ya gak apa? Gak keriting. Didol demi dapat nafkah. Kanggo biayai sinten? Nabi Ayub. Saiki misalnya ini, kowe iso bayangno wong ayu terus rambutnya ketokan. Tapi aja bayangno gundul, pokoknya ketokan tok. Kan mesti hilang apa? Tingkat kecantikan. Ya tetap ayu tapi gak sempurna. Berkurang. Nabi Ayub mah jadi wong lanang itu egois, karuan, wah deh. Aku bujune ndak seayu kalau panjang. Kalau panjang dorong ada duit tergape. Jadi syarat wong ayu apa mus? Ya ayu rambutnya panjang. Panjang, kowe gak keriting. Gak keriting sembulat maksudnya, nak keriting ngombak apa sembulat ya. Terus kok kowe ora oleh rambutnya ngono. Lah akhirnya pangeran gak terima, pangeran yo unik. Wong niate ku dhewe ndekne kok. Malah dituthuk satu di sebelah itu. Tapi pangeran yo ora kepengin Nabi Ayub itu melanggar sumpah itu pangeran. Mulane kula bolak-balik ngomong, wong sing penting disayang pangeran. Mergo Nabi Ayub nglaksanakno sumpah, ini sumpah fa wa la adribannaki mi atas sautin, kamu pasti sampai 100 cambalan. Pangeran kan gak terima, lho wong rambutnya didol dilindikne kok enak wae malah ditutuki. Pangeran gak terima, bela bojone. Pangeran ya ora kepengin Nabi ku kekasih pangeran kok melanggar sumpah. Akhirnya kompromi. Ya wis kowe gawe ikatan jumlah ya 100 sebelahno pisan. Anggap ae wis ben 100. Iku jenenge khilah, napa? Khilah. Akhirnya tenan gawe suket jumlah 100 di sebelahno pisan dianggap wis 100. Bojone ra perlu lara mergo mau pisan. Nabi aja ora perlu melanggar sumpah mergo jumlahe 100. Itu jenenge tengah-tengah kompromi. Ya, tapi ora kompromi politik, iki kompromi hukum. Ya, jadi Allah mergo ngregani jasane sinten? Garwane Nabi sinten? Nabi Ayub.
Ya, jadi kalau setuju cerita sing niku mergo napa ketok nak wong lanang iki wong lanang tenan. Karena wong lanang lucu, misalnya kowe wong lumpuh terus bojomu kerja, mesti oleh. Tapi nak kerjane nganti dadi elek, mesti kowe ora trimo. Mergo satu-satu nikmat lumpuh iku cek gagah di bojo ayu. Karena wis lumpuh terus bojomu kerja ngernet terus kuwi ireng kabeh. Lumpuh bojone ireng kabeh kan yo. Milih ndi? Milih tetep ayu tak elek lah santuk duit jawab. Ayu. Kok wong lanang gitu. Milih Ayu. milih ayu. Senajan to rada kurang. Kowe milih ndi? Lumpuh terus bojomu kerja serabutan duit akeh nganti elek. Ambek kerja adeng-adeng tapi tetep ayu milih ndi gitu. Adeng-adeng tetep ayu. Adeng-adeng Tetep ayu. Tapi malah ngono salah. Salah tapi rasa ngono bojo kowe salah. Ya sih iku rido mek kodok. Iku yo gajarane gede, no? Gak kalah ape. Jadi akhirnya Nabi Ayub kan gawe napa? Suket atau napa jenis alang-alang kan apa jumlahnya berapa? 100 disuruh nikah fadrib mongko mukula sira bi iklan ikilah dirtan min hasisin zaujataka ing bojo sira wa kana lan ana sapa Nabi Ayub qad halafa teman-teman sumpah sapa Nabi Ayub layat riban nahami ataturba bakal mukul sapa Ayub ha ing bojone mau mi ataturba dan kelan 100 pukulan li ibto iha krana terlambate zauja alih ing atase Ayub yaman ing dalem siji dina. Jadi mau terlambat, mereka terlambat mau boleh penggawean gantung untuk iku melok cara saiki audisi melok apa kelayakan apa rambut. Jadi kan sebelumnya kan diseleksi sih ya melok seleksi kelayakan rambut sing dituku napa putrine raja. Akhirnya mulai terlambat kok ngamuk. Semua lanang mulai dhisik dipek merangi dhewe. Rambut iso mergawe dipergawe bojo ora ideal. Jajal ki di bojo kerja. Kowe pengen bakmi terus ditukokno mie ayam, kita tetap ngamuk to kira. Ngamuk kok lanang mergo aku pengen bakmi ditukokno. Misalnya aku bojone tak siram ra ini ya. Wes kumpul yo cek duwe selera ya. Wong lanang kacau. Kacau. Kelakuan ngono to. Wah, ya ampun. Wong lanang. Wes kok kacau. Dan Nabi Ayub ngono sing wedok wis kangenan mergawe teko terlambat sithik ku ape di duduk. Lah aku ngono iku berarti rada anu tapi ya. Masalahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora ngono. Kalau dadi ora oleh mrikane Nabi Ayub ngono Gus aku. Nabi iku Nabi Muhammad dul. Dadi anu teh Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang terbaik dari kalian dan yang terbaik dengan istrinya dan saya adalah orang yang terbaik memperlakukan istri. Ayo ke anda tapi Ayub Nabi Muhammad. Tapi kita itu Ayub kabeh. Kelakuan Ayub Nabi Muhammad. Kelakuan. Dora idola Nabi Muhammad kelakuan. Nabi Ayub. Orang samuna biasa wae. Nah idolane panutan Nabi Muhammad. Nah kelakuan yang babi mirip Nabi Ayub. Dia mau gue kepengen bakmi. Terus bujule teko. Itu kok cilok utawa. Mesti ngamuk. Apa meneh anak tadi wis suwi. Jebule tuku yang tidak sesuai selera. Ngamuk to lagi. Ngamuk. Oh ngamuk. Mana. Ibu bojomu cara aku tak nasihat kon sarora ini. Ora jelas no. Ya jadi mengalami wala tahnas tapi aja nglanggar sumpah sira kita tidur ya kelan ninggal mumpul jauh. Jadi Allah itu saking sayang ning nabine ya sayang ning istrine nabi. Saiki bojomu ngono iku tidak karena salah, maka enggak pantas dapat hukuman dipukul 100 kali. Tapi Allah juga ingin Nabi Ayub tidak melanggar sumpah. Akhirnya solusi tengah piye? Ngambil suket jumlahnya berapa? 100 tapi hanya dipukul kan sekali. Fa akhadha mongko jupuk sapa Ayub mi'ata udin ing 100 genggam minal idkhir sangi suket idkhir au iri udaliane idkhir ya jenis suket. Fadoro bah mongko mukul sapa Ayub ha ing zaujah bihi kelawan ikilah ud dordatan kelan sak pukulan wahidatan kang si
Tapi gue dianggap menyelesaikan apa sunnah. Kalau wajah, kalau cerita tak. Innaha ba'ad du'abaha birohi faili khina lam tajid se'an tahmiluhu ila ayyub. Jadi dia itu sampai menjual rambut. Du'abah itu rambut yang menjadikan seorang perempuan itu cantik. Jadi du'abah mirip rambut sing cara Jawa koyo sing digoponi. Kan rambut ada yang belakang sampai ke pinggang mungkin. Yang depan itu ada kan rambut. Yang depan itu jenis rambut du'abah. Itu diketok karena dijual untuk membeli roti. Pas itu ada sayembara, siapa yang rambutnya bagus mau dibayar. Karena hari itu nggak ada yang untuk nafkoi Ayub, itu dijual. Nah, dia harus dipikir, marilah Ayubnya kan tetap berkurang. Raja lo ya saya. Suang lanang egois, jadi mau surah kerja itu kok nomi ayam enggak. Jadi Ayubnya nak ngono iku berarti ayo. Tapi panutan tetap Nabi Muhammad. Tapi kelakuannya Nabi Ayub. Inna saat temen ingsun wajat nahu medu ingsun ku ing Ayub. Ingsun Allah medu sofiron ing wong sing banget sabar. Nikmat sabar ku bagus sapa alat kalau Ayub te Ayub. Inna saat temen Ayub ku awabun wong sing akeh baline ning Allah reja untuk si akeh baline ilang. Maksudnya setiap sesuatu pada akhirnya Nabi Ayub hanya kembali kepada ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Watkuran ini ngosiro ibadana ing pira-pira kawula kita. Rupane Ibrahim, Nabi Ibrahim, Ishaq lan Nabi Ishaq, wa Yaqub lan Nabi Ayub. Kabeh iku ulil aidi, wong sing duweni kekuatan. Ashabil quwat, sing duweni kekuatan fil ibadati dan ibadah. Itu orang-orang hebat yang punya kekuatan dalam ibadah. Misalnya nak mulang yo betah, wiridan yo betah, umat-umate yo betah. Iku jenenge ulil aidi. Para nabi itu syaratnya harus orang-orang yang kuat. Coba jadi nabi mulang dok serang, kecewa santrine mutung, kecewa umatnya mutung, wah serang mutung. Ora oleh nabi ngono, kiai ngono ya ora oleh. Aku lan nuruti mutung wis mutung mulai dhisik, engko ya ora jelas ya. Tapi ora oleh ngene kabeh kiai kudu ulil aidi wal absar, harus warasatul apa? Nabi ya harus punya kekuatan untuk ngelola umat. Ngelola umat nuruti kecewa. Ora kecewa piye? Kiai nak bener ya biasa, kiai bener. Nak salah dibuli. Wong ora oleh salah, kiai ora nabi. Memangnya kiai itu maksum kan tidak mesti memungkinkan salah. Salah jolo-jolo, nah bener jaga biasa. Loro tahu udah punya loro. Tapi ya sudah biasa wae jolo. Bar. Sementing kita nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku salah ya ada istighfar be pangeran. Apa istighfar be ku? Salam dulu ya kan. Bang gawean tuh. Sebetulnya kita ini menghadapi zaman sing wis kacau. Kacaunya tadi. Mulane Hasan Basri itu pernah ngajar. Kadang sing diulang atau yang mendengarkan itu yang hasut-hasut. Sampai diingatkan, ya Hasan, banyak yang mendengarkan jenengan itu ingin menuduh salah jenengan. Itu jenengan harus diberi. Hasan Basri muridnya Sayyidina Ali. Orang era dulu sekali. Sampai tahu kan kitab Ihya dibagi Qaulal Hasan Basri. Sampai orang banyak di Indonesia banyak nama Hasan apa? Ilat Jawa jadi Hasan besar itu. Itu Hasan Basri. Kena ilat Jawa. Hasan besar. Musuhnya Mak Lampir. Saya delok sinetron Mak Lampir itu musuh Mak Lampir Hasan besar itu Kiai Prayogo. Kalau seneng delok Mak Lampir. Mergo timbang digodha setan was-was mendingan delok gambare. Tapi akan jadi rukulo, makomnya beda. Ya maksudnya selingan. Bojo kula sering Islam. Gus jenengan wong alim sering delok sinetron dan seneng gue delok Mak Lampir, berburu hantu wis lucu-lucu. Mergo tak anggap ngene, pangeran si apian. Wong golek hantu kok entuke dhuwit. Jadi akhirnya kowe makome beda kan. Tapi delok kan mergo artis ayu terus eling terus. Iku kelakuan. Nah aku yo delok ya pangeran gendone cek gampang. Wong buru hantu kok entuke dhuwit. Coba reality show apa maksudnya ini? Itu untuk duit apa untuk hantu? Itu rahmati pangeran tak ada pangeran. Rahmati pangeran. Syukur bisa mati pokoknya. Tidak mati delok pangeran. Mubalek. Iku nawakno swarga. Dene dhewe mesti mlebu swarga. Mun iku yo payu. Terus pangeran mati antren maksudnya luar biasa. Wong wedok wajib taat sing lanang. Padahal sing lanang dhewe gak layak ditaati. Saking apikane pengiran, kalau udah pengiran, udah kok api anehmu. Bagi gue kan seneng kiai diganjar pengiran, aku seneng gue diganjar pengiran. Padahal foto-foto prospek maksudnya. Terus kiai kan orang nabi, ramstin buswargo, gue sing seneng ya harus diganjar pengiran. Padahal kiai ini dewi ramstin buswargo, cuma dibanding gue, gue ramstin gue. Maksudnya gue mau cerita, kiai
kiai kan gak nabi, tetep asline ora pati ono jaminan. Umpama mesti swarga mergo syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pangeran nulis diitung ganjaran. Saking itu bojoku ada tak terang. Lha aku beda karo wong. Bojoku kan sekali ngene lho, wong jenengan masuk nang rumah biasa tetep keramat. Bojoku ora aku wong keramat. Padahal biasanya wong kan gak ngakoni keramate bojoku. Bojoku ngakoni. Wis ora iso nutup, tetep ngakoni ora. Jadi sering kula dikarep kesampeyan. Kula nu duwe kenangan paling apik. Kula duwe dhuwit 20 juta. Bojoku tak ada haji. Kula mboten. Bari kula iso haji. Kula pas kangen Nabi Ibrahim nganti nangis. Dan di radio ngomong maca surat Ibrahim, saya itu jarang berdoa, tapi tak ganti membaca apa? Quran. Misalnya kangen Nabi Ibrahim maca surat Ibrahim. Akhirnya kalau ada kesempatan Yerusalem dan ini Nabi Ibrahim. Jadi, tapi kalau kadang di penyakit, tadi kadang was-wasan. Daripada was-was kelemahan. Memang aturannya hadis itu, jika kamu was-was digoda setan maka harus berhenti. Kadang berhenti itu susah. Yes, tidur malam. Malam itu orang lucu. Warung bagi ya ibu di semenang kadang menang ya ini kadang menang. Film itu api kan gak jelas. Namun film nak ya itu karena doa itu kan mesti menang ya ini. Ini film itu rada api ya ini sering kalah. Rada aneh. Nah sinetron itu kan ya ini sering kalah juga. Akhirnya kadang menang kadang kalah. Jadi gak jelas. Justru itu bagus gak jelas. Kedua itu aku kan lali. Tapi jadi rumah jadi. Tapi yang jelas itu pengiran si api aja. Wong berburu hantu orang tuh hantu tuh. Engkau nanti ketemu kok sebagian guru. Yang itu kira hantu, dia buat terbilang tuh apa? Yang salah atau? Sangking api aneh pangeran. Kalau mau balik coba nawarkan apa? Surga. Ini dia suarga tuh. Tapi tetap payu tuh. Payu. Mau rasa hasut, itu sangking rahmati. Ayo balik kue makan bujumu, wajib toat. Kue dia layak ditaat itu. Ya coba rai-rai ini layak ditaat itu. Tapi tunggu ya hukumnya pangeran wong wedok wajib taat ning wong. Tapi Allah ya saat itu wedok jika kamu terlantar diberi hak rafa. Lagi sing kiai-kiai rawani mulangi pastinya. Sajane ning kitab-kitab fikih ana faskun nikah, perempuan itu boleh mengajukan rafa jika dalam keluarga gak nyaman. Misalnya kurang nafkah itu. Tapi kiai nak mau jadi kudo belo, belo diwajib. Walah fasun neka rapati diterang. Tapi nak nerangno hak suami. Wong itu ibadah biasalah, tapi taat mek sing lanang swarga. Wong wedok dijak sing lanang kumpul ning kamar ora gelem la anak hal malaikat. Terus bilang nanti malaikat nganti sing oh dia ini pidato semangat pak ngrungokno. Pak Dode delok ngajine. Padahal sebetulnya di fikih itu ada kitab fasin nikah. Perempuan itu kalau terlantar sarafah 3 hari sudah hak rafah, cukup 3 hari. Itu bojomu memenuhi itu semua. Bulanan terlantar itu. Mungkin tahunan, tahunan. Oh, harus dirafak dan hakim harus mengabulkan itu. Aku hakimnya tak dakdoh. Tapi kiai tidak mau colong itu pero. Kita fasin nikah. Walah fasun nikah ini. Cukup bar gitu. Aku termasuk kiai pertama sing terang-terangan mau coba fasun nikah detek. Udah kaget. Kalau kan mulang muin juga, kalau tenggelam mulang fasun muin. Disorotkan sebagian dari santri-santri saya. Wocok detek fasun nikah. Itu di loro begini. Kok sudah banter-banter. Kalau kiai senengannya gue kulo, jadi sering nyetel CD kulo, pesennya Gus nak mau coba dulu juga. Konon-konon itu macam mau lanang kalah. Wong lanang itu, wong hae bojo ning kitab iku ya. Wong wedok nak jenis yukhdamu bimisliha sing patese di duwe khadim pembantu. Sing lanang wajib ngekeki nafkah, pakaian, makanan dan pembantu. Ora oleh bojo mbah dhewe. Iku ning fikih ning mungkin ning takrif. Kewajiban mbah, kewajiban lanang mau itu aja. Mana? Iki dosa aja.
Kewajiban nyuci wong lanang wong wedok. Tapi nak maca iku dompel. Yuyur. Akhirnya sing diperdengarkan adalah wong wedok kok ngubah bojone sing lanang. Lahal jannah. Salahnya suatu kelakuan manusia Indonesia. Kalau ada konferensi sampai LSM Putri, oh para kiai itu pejuang maskulin, nggak ada kesamaan, malah ada lawan kesamaan apa gender. Iku yo kadang macam yo kode dini maksudnya. Nah, itu kan ngaji fikih ya sadar ya kewajiban yang bamba masa tahu gak ono kiai maca sefase saya pelo mesti pelo mana ya diwaca Arab tok padahal ono niku wa khadimin ingkana misluha yukhdam. Jadi kalau jenisnya layak di khadimi ya harus ada. Misalnya kira bine, ngumumin kan yang dalam nggak pernah masak, nggak pernah ya cara Jawa kira biar anak sultan, atau anak eneng, atau anak menteri kan ya pantas sebuah bakti. Itu yukdamu limislia jenis itu harus punya apa? Pembantu. Itu wajib sing lanang mekano pembantu. Jadi saya mau coba dulu. Mau coba fado itu untuk nurut, lahal. Wah repot. Wong wedok dijak sing lanang ning kamare fa'abat mongko iku laknat hal malaika. Iya iki pidato ngono itu sudah lupa saya jumlahnya. Dan penggemarnya banyak. Sekali-kali pengen tandingan. Sekali-kali apa ngaji terbuka kita bifasin nikah. Kowe wong lanang tek tenan. Wong tek blas. Iku ning ngono cukup terlantar 3 hari wis di Arafah. Iya, diwaca atau orang kita belum? Beda aja kamar-kamar tak waca, ya diwaca, gak usah ya. Diwaca betul. Atas nama permintaan anda. Ya saya tahu tuh. Aduh, repot. Waskulan ini nggak siro ibadahnya Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi kang duweni kekuatan aswabil kuat. Dikasih sendiri biro-biro kekuatan fil ibadah tidak ibadah. Jadi para kiai karena warasatul anbiya harus punya kekuatan dalam ibadah. Ibadah macam-macam, wiridan ibadah, mulang ibadah, sabar kenapa? Ibadah. Pokok ibadah bangun wiridan dok, hormat ibu wira ibadah, hormat dulur ibadah, hormat santri ibadah. Wal absori lan dua ini mata hati. Ibadah ini dikasih mata hati fikir ini kemaklum. Jadi syarat kiai selain sabar juga harus punya mata hati. Jadi hatinya harus bersih. Itu mahabbane Allah, mahabbane Rasulullah, mahabbane sedanten umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah abdana, dadi ora ibadana dan apa? Abdana wa zkur abdana Ibrahim. Wa Ibrahim dalam lafaz Ibrahim gayane dadi atap gayane karo di lafaz abdana. Wa mau te perkara badhe kang sausi lafaz Ibrahim atfun tin atafna ala abdana ing atase lafaz abdana. Iki macane boten ala abdina, ala abdana. Mergo erofika ya ala abdana. Terus kados doro butuh zaidan fa zaidan maf'ulun bih napa? Fa zaidan maf'ulun. Inna satu ingsun apa iku akhlasna gum menyempurnakan ingsun ing kabeh di khalisatin kelan siji kesempurnaan. Mereka itu orang-orang yang saya sempurnakan dengan kemurnian. Akhlasna itu memurnikan. Inna satu ingsun apa iku akhlasna gawe murni ingsun gum ing wong akeh. Dia kang utai kemurnian iku zikrat dari kumo eling pati utawa eling akhirat. Jadi amal kita yang menjadikan bersih steril adalah kita tanggung jawab ning akhir. Kowe ra zina wedi mergo apa? Mergo wedi sampeyan diaudit pangeran. Ora korupsi mergo wedi nek ing akhirat diaudit pangeran. Jadi orang-orang baik adalah orang yang saya murnikan karena mereka ingat akhirat. Ya wong Islam umumnya gak zina mergo apa? Wedi disiksa Allah krana zina. Soal konangan itu nomor 2 3, tetap paling wedi iku mergo wedi disiksa. Berarti apa? Dimurnikan karena ingat akhirat. Mulanya agama ini sering menyebut iman billahi wal yaumil akhir. Mulanya inna akhlasnahum bi khalisatin dzikrat. Mereka orang yang saya murnikan dengan satu pemurni, yaitu apa? Dzikrat. Yaitu ingat akhirat. Ayat akhirat itu seeling akhirat. Ayat dzikriha itu seeling akhirat. Wal amal dan nglakoni amal soleh lah ya dunia akhirat.
Fi qira'atin siji qira'ah bil idhofati lan idhofah wa ya idhofah kuwi bayar berang ya. Wa innahu ma'indana laminal mustofainal akhyar. Wa innahu lan satune para nabi kabeh indana mungguhe kita. Mereka itu orang-orang yang menurut kami, menurut Allah laminal mustofaina. Ini wong pilihan-pilihan kabeh, mukhtarina wong pilihan kabeh, al akhyar tur pilihan-pilihan kabeh jamu khair bitasdid lan tasdid. Manane para nabi itu memang orang-orang pilihan. Ini Rasul Ismail alaihi Subhanallah walhamdulillahi rabbil alamin wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha